Tuchun sunglawi tein hika hmun ah a kan tontertu kan Pathian si. Kan Pathian hmasa bik ah min thangṭhat um ko seh. Kai lawm ngaingai. Kai lawm ngainak cu voidang kum khat dengmang Pathian bia kan chim hi ngaitu an um rua lo tiin a lawngpi lawng in Pathian bia kan chim i nihin hi caan saupi kan hmai ah Pathian bia ngaitu mithmuh i nan vung um a voi khatnak si. Sunglawi tak cun a pahnihnak ah Grace Khrihfabu chungah hruaitu si dingin thimmi hna nan si tikah a sunglawi tak ti hi tuzing ah lunglawmhnak bia vun chim ka duhmi si. I tuzing ah khan bawlphen le catlap an rak in phawt hna i a sunglawi tak i kei cu phawt ka hau lo timi kan kut kan vun thlir te lai. Kei cu phawt hau loin bawlphen he ka ra ko timi kut vun thlir te hna seh. Kei phawt ka hau lo timi. Okay, okay, phawt hau lomi kha nan rak mak bak i phawt hau chom kha cu hruaitu ah kan in ser hna tinak kha si. Hruaitu ah kan in ser hna hmailei ah cun makha na bawlphen te kha na vun hlothlau ti lai lo i nai pumh fate cun khi meeting na ngeih fate makha bawlphen te le cun atu kha cu catlap rumro kha si. A hnu ah cun cauk diary te he a lut chuakmi kan si tawn ding kha tuzing ah sawm kan duhmi hna si. Bible ca ka van rel hmanh lai i nan kau lo zongah khan nan catlap te tu kha nan rak hman ding kha ka duh i i tuzing cu cacawn bantuk te khan nan rak cawng lai. Pakhatnak, pahnihnak, pathumnak tiah pariat ka chim lai i cu pariat te cu nan rak i ṭial lai i a cheu nih cun saupi nan i cinken lai, cun a cheu nih cun nan i cinken tuk lo zong si kho men nain i ṭial na nana cu nan thinlung a caam deuh ṭheo lai tiah ka zumh i nan i ṭial i nan i cinken khawh nakhnga ding caah tuzing ah khan catlap le bawlphen nan rak in phawt hna i sunglawi taktak. Tuzing i Bible carel ka duhmi cu caang khat te khi si i cu caang khat te cu khui cacang na si tiah cun Isaiah dal ruknak caang riatnak te kha kaan ka van rel lai. Na Bible kha na rak kau lo zongah poi lo, a ṭial te tu kha na rak ṭial lai. Isaiah dal ruk caang riatnak. Cun cun Bawipa aw cu ka theih i Bawipa aw nih, ahodah ka thlah lai, ahodah kanmah ca a kal lai, tiah a ti. Cun kei nih, hika na kum ko, keimah ka thlah, tiah ka ti, tiah a ti. Cathiang thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat in ko seh. Tuzing hruaitu nan dihlak sinah Pathian bia tlangtar i chim ka duhmi cu The Cry of the Lord ti hi nan sinah chim ka duh i The Cry of the Lord ti cu Laiholh in Bawipa au thawng ti khi a si. I tuzing ah Pathian bia nan sinah hrawmh kan duhmi hna cu Bawipa au thawng, The Cry of the Lord. Isaiah nih tette rak khanmi cu Bawipa au ciammam i Bawipa au thawng ka theih i cu Bawipa au thawng ka theihmi aw nih cun zeitindah a run au i biafang a kheu tiah cun, ahodah kanmah ca a kal lai, ahodah kan thlah lai tiah aw ka hun theih ciammam i cu aw ka vun theihmi cu ka hun leh i hikan keimah ka um ko, keimah ka thlah tiah ka ti ee tip. Hi Biakam Hlun ah hin Jehovah Pathian hi a au lengmang. Bawipa aunak thawng hi a phunphun in a lang. An sualnak kong ah aunak a um, siasal an biaknak kong ah a au tawnnak a um, Jehovah nawl an ngaih lonak ah a au tawn, cun hmailei thil a cang hnga dingmi ah au tawn, au lengmang i cu a miphun hna sin i a bia autu dingah le cun a mi hna an pial tik i biatak lei an kir ṭhan khawh nakhnga ding caah autu, khualtlawngtu, retheitu hi Pathian nih a rak herh lengmang caah atu Isaiah Pathian nih kawhtan zongah hin Isaiah nih Pathian aw a theih i Bawipa au ciammam i ahodah kanmah ca a kal lai tiah Bawipa au thawng ka theih i cu Bawipa au thawng ka theihmi cu ka hun leh i Bawipa kaan kum ko keimah ka kal lai tiah ka ti a ti. Tuzing tutan ah Pathian bia hrawmh kan duhmi hna cu The Cry of the Lord Bawipa au thawng ti hi si. I Isaiah chan lio le a biakam hlun ahcun Isaiah cu prophet a si caah hodah kanmah ca a kal lai ti tikah khan miphun Israel mi hna ram kip ah khan va kal i thawngṭha va chim ding a si. Miphun kip sinah khan va kal, Israel mi hna khuasaknak kip ah va kal i Bawipa bia kha va au ding a si caah ahodah kanmah ca a kal lai tiah Bawipa nih a rak aunak a ruang a si. Nin zongah hin kanmah Laimi ca zongah sikun a bikin kanmah Grace Khrihfabu ca zongah nenah Bawipa nih au ve mi ṭhiamṭhiam cu Grace Khrihfabu ca hin ahodah a kal lai? Na kal lai kan ti tikah mission field khi si lem lo zongah Khrihfabu herhbaunak ca hin ahodah a pumai pe kho lai? Ahodah ka rian a ṭuan kho lai ti hi tuzing ah Bawipa nih a au ve mi a si ti hi thei buin Pathian bia ngai ding ah sawm kan duh hna. Khrihfabu miphun Bawipa nih cawisan a duh paohpaoh ah hin Pathian nih zei in dah a thawk te cun hruaitu lengmang in a thawk. Zeitik hmanh ah mipi in zeihmanh ai thawk bal lo. Zei in dah ai thawk peng te cun hruaitu lengmang khan ai thawk. Bawipa nih Khrihfabu thluachuah pek a duh tikah mipi in ai thawk bal lo. Hruaitu lengmang in ai thawk. Cu Khrihfabu thluachuah kan rel khawhnak hnga ding ca i Pathian bia a hleice na autu hnga a ngaitu hnga dingmi a hleice na pum ai pe hnga dingmi ca hin Bawipa zong nih nihin ah hin a kan auh peng. Cu a auhmi hna lakah nihin i a rami hruaitu vialte hi Bawipa aw thei in Bawipa kaan kum keimah ka kal lai a timi hruaitu nan si ti hi biahmaisa vun chim ka duh i tuchun ah hruaitu he pehtlai in thil pariat tawi tete in ka vun langhter lai. A pakhatnak ah zoh ka duhmi cu Who made you a leader ti hi nan sinah chim ka duh i Who made you a leader ti cu aho nih dah nihin ah hin hruaitu ah an ser ti hi tuchun ah na philh lo ding ah ka duhmi si. Aho nih dah nangmah hi hruaitu na si tiah an ti? Aho nih dah nangmah cu Grace Khrihfabu hruaitu ding ahcun rian an khinh? Who made you a leader ti hi tuchun ah pakhatnak ah Pathian rian na ṭuan chung vialte a bik in nihin i thimmi hi kum thum caan an si. Pathian rian kum thum chung na ṭuan lainak ah hin na hnathlam ah cuang peng seh ti ka duhmi cu aho nih dah rian a ka khinh? Aho nih dah dikon a ka ti? Aho nih dah mino rian ṭuan ding ah rian a ka fial? Aho nih dah nubu ca i a hlei i thazaang petu ding a ka fial? Who made me a leader? Aho nih dah rian a ka khinh? Aho nih dah hruaitu ah a ka ser ti hi zeitik hmanh ah na philh lo ding ah ka duh i cu biahalnak a phi cu aho nih dah hruaitu ah an ser tiah cun minung cun in hal hna ning law aw kan hnulei ah khan meeting kan tuah i general meeting ah an ka khiah ko hun cu Gracie general meeting a kaimi nih an ka khiah tiah minung lei biachim cun na chim men lai nain cu general meeting thinlung le thlarau vialte a control tu cu Pathian a si i nihin i hruaitu i an khinhtu hna ṭuanvo an petu hna hi minung si loin amah Pathian a si ti hi pakhatnak ah chim ka duhmi si. God made you a leader. Pathian nih hruaitu ah an khinh. Hruaitu i na can hi nangmah nih nai thim le nai cuh caah si loin Pathian nih an khinhmi na si. Pathian nih an thim. Pathian nih an bochan i rian an khinh ti hi tuzing ah pakhatnak ah na philh lo ding ah ka duhmi si. John dal 15 caang 16 na rel si ahcun Jesuh nih a zultu pawl kha a thawh hna i nanmah nih nan ka thim lo keimah nih kan thim hna ti. Cun Saul a piantharnak apostle rianṭuannak dal kua caang 15 na zoh si ahcun Ananias sin ah va kal tikah khan hi pa hi keimah ca i um thiang si dingah keimah nih ka thimmi a si tiah Saul a piantharnak kongah Bawipa nih tehte a khaanmi a si. Tuchun ah Khrihfabu chung i hruaitu a simi vialte hna minung khinhmi nan si lo, Pathian khinhmi nan si ti hi zeitik hmanh ah na philh lo ding ah ka duhmi si. Tuzing hi kan bau ngai. Kan bau ngaimi a hrampi hi khual an tlawn ca zong ah si lai. Khual a tlawngmi an bau kha a phung si. Sihmanhsehlaw khual na tlawn hmanh ah hin lam nai a si cun na kir hrimhrim hi tuzing an um awk si. Tuzing i na rat khawh lomi hi Pathian nih rian an khinh ti hi na fian lo caah a si maw? Pastor rian khinhmi ah nai ruat sual maw? Member sawsawh i khinhmi nai ruah sual a si siah cun na rian hi len tiah nai celh peng lai. Voi tampi Pathian rian kan rak upat lonak a ruang hi minung khinhmi rian ah kan rak ruat a si. Tuzing in na rat khawh lomi ka khuaruah har taktak. Tuzing in na caan na cheu khawh lomi hi ka khuaruah a har tukmi lakah ai telmi si. Pathian minung hna, Bawipa nih rian a ka khinh ti hngalh ahcun Pathian nakin ṭih deuhmi minung na ngeih lo a si si ahcun amah rian khinhnak cu zan zongah rak fuh i na khualtlawnnak in na rat awk khi si. Kan rak hngalh lo caah a si. Pathian minung hna, Pathian rian hi cawhcawng ah na run cawh lo nak hnga ding caah Pathian minung vialte hna Khrihfabu aiawh, Bawipa aiawh in thazaang pek kan duh hna. Nai hrawng cu atu Sia Paul nih thawng a thanh fom cu teh thawng vun thanh i talk show kan ngei. Bawipa ni fate a hlan deuh na cu zarhkhat ah voi hnih voi thum kan ngei. Voi hnih voi thum kan ngei i kan nu ka timi cu nan talk show cu dih deng lo maw? Khin a hnabei sei pah lo khin a hnar awk khin nan talk show cu dih deng lo maw? Te khin a ti. Ah Sia Paul nih hin phone a vun ka chawnh i ra vun ka ti paoh ahhin cun ka va kal ko hih zeitik dik a dihter te lai tiah ka ti. Kan nu ka timi cu talk show hi keimah vun um lo ahcun tlawmpal te laklawh deuh ding in an hmuhmi si caah keimah um lo cun si kho lai lo ti a cetkain phun kha bantuk thlarau kha ka huat bik cemmi a si caah ra ti chung paoh ka kal lai ka ti. Talk show kal hi ka huam tuk bikmi a si caah si loin Khrihfabu aiawh in pastor te nih a hau an timi paoh ahcun ka kal hrimhrim a hau ti lungput a ngeimi ka si. Kei cu rian an ka fial paoh ah hin hi rian an ka fial ning zong hi phung ka chim lai zong hi ra chimh zong khi si lo cu Bible hna khin an rak tar sawsawh ko cu phung ka chim lai zong voi tampi kai ngal lo asinain an rian ṭuanmi ka duh le duh lo kha si lo eh. Bawipa rian khinhmi an si, anmah nih an ka khinhmi kha Bawipa rian a si ti kha ka hngalh peng caah zeitik hmanh ah ka piat bal lonak si. Pathian nih rian a ka khinhmi kong ah hin a cet kai ngam ding ka si lo ti hi fiang tein ka theih caah hin Bawipa rian ah ka duh ning zong in an ti theng lo zongah ka ti ning zong an ti theng lo zongah hin ka caan Bawipa na ka pekmi caan hi amah ram cah ka santlaih tawk tein ka hman tawnnak a ruang a si. Pathian minung hna Pathian cu kan nunnak a ngeitu, kan ngandamnak vialte a la kho dihtu, kan khuasak tintuknak vialte a la kho dihtu, a fapa ngeihchun a kan pek i zungzal nunnak a kan petu Pathian nih ka rian na ṭuan lai maw? Who will go for us? Hodah ka ca kal lai a kan ti i rian a kan khinh lio ah hin zeitluk hin dah kan upat awk si ti hi zing ah hin theihter kan duh hna i minung khinhmi na si lo, Pathian khinhmi na si hi i philh hlah law na santlaih tawk te um ahcun na caan hi Bawipa caah hmang ve ko ti hi. Who make you a leader? Ho nih dah hruaitu ahcun an ser? Keimah sermi na si lo, Pathian nih rian an khinhmi na si hi i philh hrimhrim hlah ti pakhatnak ah chim ka duhmi si. A pahnihnak ah chim ka duhmi cu asiahcun hruaitu cu Bawipa nih a ka hruaitu ding ahcun Bawipa nih a ka khinh i zeitindah hruaitu si cu ka thiam ṭung lo, khoika dah ka chinh lai ti hi a pahnihnak ah hrawmh kan duh hna i where is a rehearsal place for leadership? Where is a rehearsal place for leadership? Hruaitu Khrihfabu ka hruai lai tikah ka thiam ṭung lo, kei a ṭuai chung ka ngeih ṭung lo, hruaitu sinak cu khoika dah ka chinh lai ti hi biahalnak pahnihnak hrawmh kan duhmi hna a si. Hruaitu si dingah Pathian nih a hun kan khinh tikah hin cu hruaitu si cu kan cawn hrimhrim a hau. Lentecelh in ka chim si ahcun boxing ai thongmi hna nih an inn ah khan lente nih celh i exercise an tuah i lente nih celh dih hnu ah exercise an tuah rehearsal an tuah hnu ah ring chungah an lut i an lente celhpi hawi he lente an i celh. Nizan ti ni kha hika khuathar i kan fapa Ṭial Cung Thang kha lente ai celh caan a phan tiah sia pawl te nih thaizing kiptu a si tiah ka hleng hna kaw ka va hngah i kei cu lente celh kha keimah lente celh bel ṭung lo khan ka va hngak i ani kha si ai lo. Sia pawl ka vun chawnh i ziah Ṭial Cung Thang lente celh le na ti cu zeitin dah si ka ti a ka hngalh ve ṭung lo tiah ti khan kan nu nih khui kan vun kawl piak tuah lai tiah ka ti a vun ka kawl piak i Tial Cung Thang interview an tuahmi kha a vun ka hmuh piak i khi a hnu deuh pi tu ah khan a va si ai. I ma cu interview an tuahnak ah cun atu i lente nai celh lai nak ah hin na tei lai ma tei lo ti kha hika Hakha lei nih khan bia an vun hal i vun chimmi tampi lakah chimmi cu atu hi Florida ko mi cu Florida cun kum khat chung dengmang kha ka cinh i atu tan zong ah hin teinak ka hmu ko lai te ka ruah ee ti cu lente ai chelh lai nak hnga ding ca cun a kum bak khan Florida cun a vung kal i a vung cinh. Cucu lentecelh sawsawh khi si. A va tei zongah taisawm a hmu lai sai rih lai lo phaisa tlawmpal ding hmu ding khi si. Kannih cu Pathian ram caah hruaitu kan si lai tikah hin hruaitu si hi a biapi tuk caah kan practice ve le kan cinh ve a hau. Khoika dah kan cinh lai ti cun Florida kal hau lo, America kal hau lo, khoika dah kan thawk lai ti cun kan innchung khorkhar in leader si kha kan cawng hna lai ti hi a pahnihnak ah a place of leadership training cu khoika te si tiah cun kan innchung khorkhar hi a si ti hi a pahnihnak ah chim ka duh i kuatkhat Timote dal thum caang linak na rel si ahcun pastor zong hi Khrihfabu i pastor a ṭuan hlan ah a nupi le fale sinah pastor ṭuan hmasa seh tiah a ti. Hi khan pastor nupi le hi kan tam rua lo ka ti ka hin vei lawng hi certe lawng hi um rua te ka ruah i pastor nih Khrihfabu i pastor a ṭuan hlan ah khoika dah pastor kan sinak kha rehearsal kan tuah lai ti cun kan nupi le le kan fale sinah khan pastor kan si hmasa ta kha hau. Kan nupi le nih hin ta pastor hmu nan kan hmu maw? A thil sutu luklak, arhmul phawitu luklak hoi ah hin nan kan chia maw? Kan nupi le man nih pastor in nan kan hmuh lo ahcun Khrihfabu nih pastor hmuh ding cu a hla tuk ti hi thazaang pek kan duh hna. Cucaah hruaitu vialte nih hin hruaitu kan si lainak hi rehearsal kan tuah hau, practice kan tuah hau, kan letchit a hau. Cu kan letchit lainak cu khoika te si tiah cun kan nupi le kan fale sinah Bible rel le thlacampi le nupi le fale ningcang te ṭhithruainak kha Khrihfabu chung i hruaitu kan si lainak ca i rehearsal cu a si ti hi nan sinah chim ka duh. Pastor lawng si loin a tanglei caang 12nak na rel ṭhan si ahcun kuatkhat Timote dal thum caang 12 na rel si ahcun deacon zong cu ṭhiamṭhiam a innchung khorkhar a nupi le a fale kha ṭha tein a tlangtlak dih hna hnuah Khrihfabu chungah hin tlangtlatu ṭha ah a cang lai tiah a ti. Pathian minung hna Khrihfabu i na kan Khrihfabu na kan ṭhithruai hlan ah midang nupi le fale na kan ṭhithruai hlan ah hin na nupi le na fale kha ṭha tein na ṭhithruai ta hmasa na hau. Biakinn ah chuahpi khotu Bible rel piak awk a ṭhami nupi le fale ah khan training va pe hna law cu hnu ah cun biakinn ah hin hruaitu na sinak kha na langhter a si siah cun Bible duhning cu si ti hi tuchun ah nan sinah pahnihnak ah chim ka duh i where is a rehearsal place for leadership? Leadership hruaitu kan sinak i kan va citnak hnga ding cu kan innchungkhar kha hi a si ti hi nan sinah pahnihnak ah chim ka duh. A caan ahcun hruaitu hi zaangfak ngaingai kan si ve i kan innchungkhar khal ah sinpi lo ngai in pulpit cungah kan dir caan voi tampi a um. Kan nupi le he sinpi sasai loin pulpit cungah hallelujah ti caan hna um. Zan ah sinpi lo ngai zing breakfast ei zongah hmai thlum al i chawnh ṭung lo i thlacam hun si ai seh. Tuzing thlacam le ka zing i kan nu he i sik tak cu a sinpi lo ve aw ti hna i a tuai cung tampi a ngeimi zong kan um kho men i innchungkhar khal a tlamtlin hnu ah Khrihfabu hmai kan dir ah hin Pathian thluachuah a um hlei ce ti hi a pahnihnak ah chim ka duhmi si. A pathumnak ah chim ka duhmi cu asiahcun Pathian nih hruaitu ah a ka fial si kaw Pathian cu ka upat tuk ṭung, ka dawt tuk ṭung, thiammi le ka ngei lo, zeidah ka pek lai? What shall I offer to the Lord as a leader? Hruaitu a ne in Pathian hi zeidah ka pek khawhmi um lai ti hi pathumnak ah hrawmh kan duhmi hna si. Hruaitu Pathian minung vialte hna, na Pathian hi na daw ko lo mei? Bawipa nih hruaitu si dingah an khinh tikah nai lawm ko lo mei? Asinain nai hrik dah tikah thiammi na ngei lo, ngeihmi na ngei lomi hi na lungre a thei ve maw? Tuchun ah thazaang pek kan duhmi hna cu Pathian nih a rianṭuantu dingah le hruaitu ding i rian a kan khinh tikah Pathian pek awk sui, ngun, thiamnak, thilti khawhnak, chunmang ṭhaṭha na ngeih lo hmanh ah hin a poi lo. Pathian sin na pek khawhmi cu give your time na caan te kha pe ko. Amen. Sui na pek khawh lo hmanh ah, ngun na pek khawh lo hmanh ah give your time na caan te kha pe law a za tukmi si. Chunmang ṭhaṭha na ngeih lo zongah biachim na thiam lo hmanh ah chawlava na ngeih lo hmanh ah na caan te kha na caan te kha pe law a za ko ti hi tuchun ah hruaitu vialte hna thazaang pek kan duhmi hna a si. Mark hra caang 20 le caang riat na rel si ahcun Peter nih Peter ṭhiamṭhiam hi mi holh tam zultu dang nih an chim lomi an hal lomi biahaltu si. Bawipa, kannih cu zeizong vialte kan kaltak dih i nangmah an zulmi kan si e ti. Sullam cu maka kha pumpek a si. Laiholh in pumpek kan ti. Pumpek ti cu hi ka pum hi a zei paoh khan va Bawipa ram ca cun ka pum hi zeite paoh khan va cang ko seh ti khi a si. Asinain kannih ca cun pumpek ti hi zeidah biadang in vun chim ka duh ti cun na caan kha Bawipa caah pe law cuticun Bawipa diriam ko lai. Phaisa tampi na ngeih lo zongah, thiamnak na ngeih lo zongah, biachim thiamnak na ngeih lo zongah, chunmang ṭhaṭha na ngeih lo hmanh ah hin na caan te tal hi na pe kho maw? Na caan ka timi hi a taktak cun ka palh rihmi a si. Na caan ka ti ding khi si lo. Bawipa nih an hlanhmi a caan kha amah lila pe ti hmanh ah khin a hmaan deuhmi a si. Nangmah nih zei caan dah na ngeihmi um? Keimah nih zei caan dah ka ngeih? Zei can ka nun lai hmanh kai hngalh ṭung lo. Ka caan ngeitu, ka nunnak ngeitu amah Bawipa a si i Bawipa nih an hlanhmi a caan te kha a herh ve caan tikah na pe ve lai lo maw ti hi tuchun ah hrawmh kan duhmi hna si. Tuzing ah a ra kho lomi pawl hi an caan an pe kho lo ti hna si. A cheu cu khual an tlawng ko lai. A cheu cu lo zong ah riakmi an um lai. A cheu cu taphram ah vacam a thai i vuakbul le cepmi zong an um ko lai. Na caan hi Bawipa caah na siang lo maw? Na caan ti kha Bawipa nih na fimnak kha a biapi bik ah chiahmi si lo, na thiamnak zong kha chiahmi si lo, na phaisa zong kha si lo eh. Your time, na caan te kha. Pathian rianṭuannak hi a biapi cemmi cu caan pek khawh bak khi si. Caan pek khawh hi si. Kan hnulei thawngpang ka theihmi cu zeidik thlacamnak um dawh si. Mah cun deacon pahnih lawng an phan ti si. Deacon pahra leng kan ngeih hna khan thlacamnak khan deacon pahnih lawng phak dawh. A dang vialte kha manh lo dawh. Hmailei Pathian rian kan ṭuannak ah hin caan pek hi a biapi taktak. Kan caan kan pek i thlacamnak tete an tuah i zei kan holh lo i innchung i kan i tlar tikah hin mi vialte an tha nuam dih. Bia kaa khat zong na chim lo, thlacam zong na si lo, na va ṭhut ve ah khin mi vialte an tha nuam dih. Zeicahtiah cun na caan na pekmi te kha biapi tukmi si ti hi tutan ah hin thazaang pek kan duh hna i hruaitu ka si ṭung i kei cu thiammi ka ngei lo tiah maw na tha chia sual lai ci? Cun fimnak ngeimi zong ka si lo tiah maw na tha chia sual lai ci? Chunmang ka ngei lo tiah maw na tha chia sual lai ci? Biachim ka thiam lo tiah maw na tha chia sual lai ci? Na tha chiat awk zeihmanh um lo. Cucu si an ti poah e ti law na rian kha phak chia ta law kal law na caan te kha Bawipa ca pe law cucu hruaitu a simi nih Bawipa kan pek awk hnga dingmi a sunglawi takmi a si ti hi nan sinah pathumnak ah chim ka duhmi si. A palinak ah chim ka duhmi cu asiahcun Khrihfabu hruaitu ka si caah Khrihfabu hi hruai le kalpi le ṭhanpi an hauh lai caah zeidah power nan ka pekmi, zei power, zei aana dah ka ngeih? Maw cucu aana ka ngeihmi tal cun zei bantuk aana dah ka ngeih i zeitindah mipi hi ka thlen khawh hna lai? Zeitindah mipi hi Bawipa nih a kan chiahpiakmi kawltung lei ka kalpi khawh nakhnga ding caah zei power dah pekmi ka ngeih, zei power dah ka ngeih ti hi nan sinah chim ka duh i the power of the leader ti hi hruaitu nih power kan ngeih khawh nakhnga ding caah kan herhmi ti hi nan sinah chim ka duh i hruaitu nih power kan ngeih lo a si siahcun mipi kha varal lei ah kan kalpi kho hna lai lo, mipi nun kan thleng kho hna lai lo. Mipi nun kan thlen khawh nakhnga ding hna caah power kan ngeih a hau. Power tiah fian ka vun fianter ka duhmi cu ralkap in kai tahchunh siah cun ralkap ka si an ka hngalh lo siah cun ka bia khan ngai lai lo. Sinain ka bia ka ngai hna seh tiah ralkap uniform kai hruk i mah cu ralkap uniform kai hruk zong ah cun bo thum ka si caah ka arfi bo bak kha ka langhter hnu lawnglawng ah ralkap pawl kha ra ka ti hna an ra lai i kal ka ti hna an kal lai. Ka bo thum arfi pathum an hmuh an hmuh lawnglawng ah khan ralkap pawl nih khan ka bia an ngaih hnga. Mah kha power ka ti duhmi cu si. Kannih cu hruaitu kan si ṭung, angki kan in pe hna, sen kan in benh ṭung hna lo. Mah cun Salvation Army pawl cu bo le sen an ngei. Bo le sen an ngei i bo thum simi le bo hnih simi le bo khat simi le sen thum le sen hnih le sen khat khan um i mah tikah an member pawl nih aw annih cu bo khat, bo hnih, sen hnih, sen khat te khan ralkap nawl ngei khan an i ngai i an i ṭhithruainak ah nawl ngai hna sehlaw cuticun hruai kho hna seh tinak caah an hman i mah cu an min ah Salvation Army tiah an i tinak a si. Kannih cu uniform in hodah bo khat, bo hnih, sen hnih, sen thum, sen khat tiah kan i benh fawn ṭung lo. Aana kan ngeih ṭung lo, uniform zong kan ngeih ṭung lo. Zeitindah mipi kan hruai khawh hna lai? Zeidah a chunglei in aana nan kan pekmi cu si? Zeidah kan aana cu si lai ti hi a palinak ah chim ka duh i na aana cu Mirang holh in integrity a si. Kawl holh cun na teihkha hi na aana cu si ti hi na sinah chim ka duhmi si. Hruaitu kan si siah cun teihkha ngei tein um hau. Kawl holh in ka chim ve ko i teihkha tiah ka ti ve ko i teihkha timi cu mi nih vun zoh i upat awk tlak a si bakmi a nih cu upat a tlak hrimhrim. Ziaza in a chuakmi, nun in a chuakmi, mi nih rak up rak i upatnak, mi nih rak upat upat awk tlak sinak kha integrity teihkha cu a si ti hi nan sinah chim ka duh i Khrihfabu kan hruai khawh nakhnga ding caah hruaitu nih hin teihkha kan ngeih a hau. Cu theihkha cu keden i detnak zong in a chuakmi si lo, angki ṭhaṭha i hruknak zong in a rami si lo, necktie zong in a chuakmi si lo, zei in dah a chuakmi si ti cun chunglei nun bak in a chuak i mi nih rak upat hrimhrim mi rak sinak cu chunglei in a chuakmi ziaza le nuncan tu hi an si ti hi tuchun ah nan sinah chim ka duhmi a si. Paul. Paul nih Timote tha a pekmi cu kuatkhat Timote dal li caang 12nak ah na kum a no zongah hin midang ca i zohchunh awk bakin a fawinak in teikha ngei tein na um lai tiah a ti. Teikha a ngeimi hruaitu si hi Pathian nih nawl a kan pekmi power a kan pekmi cu si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Hruaitu nih position ṭhutnak in mi hruai si loin chunglei teikha ngeihnak in chunglei nun zadawh sinak in zohchunh awk tlak sinak in Khrihfabu kan hruai si ahcun cu Khrihfabu cu hmailei ah a kal nuahmah ko lai ti hi hruaitu i kan power kan nawlngeihnak cu zeidah si tiah cun chunglei i teikha ngaihnak hi a si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Tahchunhnak ka chim si ahcun nizan ti ni ah Ukhen pa he kan i tong i i hika upa deuh Ukhen pa hi Ukhen pa pahnih kan ngei. Upa deuh Ukhen pa hi Ukhen pa nai hrawng i dang ai na hma hi a ceu rumro in ceu ko ei tiah ka ti. Aw Uak zong cu ka zu ti lo i uia zong cu ka khai ti lo i tiah ti. Ah! Kei hna nih cun na upa cang i uak phiat ding tiang tiang zong cun kan rak siang lo nain nai phiat i na zun ri ko hi ta ti amah hin no cur in um ko. Ka zoh tikah oh, kuak zong zu ti lo kal tikah ṭha tein kuak zong zu lo kuia zong hmawm lo te kal tikah makha integrity teih kha timi cu si. Cu si lo i sen nawn pi na vun um i a saupi nei ce ve si ahcun van ahcun na kai ko lai e khakha nih khan na van kainak kha a hrawk asinain hruaitu pakhat a ne ahcun thil ṭha nai hruk lai kan ti lo Khrihfa upa vialte cu mu lai khawh te nan i pum lai tiah phung kan chuah rih lo hi tu tiang cu Pu Thawng balte hi a chuah te hnga dik maw ka thin phang pah Pu Thawng hi man tuk uar pah mi si nan a chuah lai lo dah tiah ka ruah thil thuam ah khan tei kha a um mi si lo zei ah dah tei kha a um tiah cun chunglei nun le nunchan ziaza hawi pawng kampi chim holh rel ah khan suk awk tlak te le upat awk tlak tein kan um a si cun kan Tu Race Khrihfabu pa hruaitu salai ah a biachim pei ai dawh tuk kha ruak inn i meiphu kam i a biachim kha kha tuk i a hawile nih an sawh i a leh hna lo kan mu ma piangthar tuk kha bak kha si awk si eh makhama an Khrihfa pa si a thing tu chuih le a thil chak le a kuak pul khan a ka khang le ka ti wa ka kha Ah, cu pei tei kha ngei lomi cu si cu. Cucun tei kha timi hi kan kalnak kip ah khin pe rak si cu. Ka chim tawnmi pakhat ka nolh hmanh lai. Chaklei kan um lio ah pastor ka rak tuan lio ah ka rak tuan ka te khi chaklei kan um lio ah phone cu rak um hlah kaw thlanglei ka nu nih khan phone a rat fate kha phone a vun ka auh lengmang. Phone a vun ka auh i chaklei in thlanglei dawrlam rung tum cu fawi hlah kaw zalampi rung hel kha hlat deuh ca Phiatlan khan ka rung ṭum i thir hriling kha an per ciomi si ca khan ka lamh ve vung te ka per ve ka nu sin ah phone ka vung kai. Kan inn pawng Pu nih khan kawl si. Voikhat cu a ka hmu ka per lio kha dah ka hmu ti si lai. A ka hmuh zong ti kai hngal lo. A ka chawnh i ah siaro pa nih kua chen si yu paw nih khong cha da ma kai bu a ka ti. Amah cu kan member zong so Khrihfa zong si lo. A ka timi cu pastor pakhat nih Chan Siyu cungin na lam i khungchah dah ma kong bu a ka ti cu. Eh, zumtu ca lawng ah cun zum lotu zong nih hin pei an rak kan ngeuh hi ti ma cun cun Chan Si mak kha hau kha ka per ti lo. Maka kha khi a poi lomi makha Chan Siyu zong kha kanmah hau lei in khang hna hau rika kha si mi vialte kan kham hna kan kham khawh ti lomi hna ne ummi pi khi ka per ve mi khi si keimah zong kha per hmasa bik ka si lo kaw machu bu zong ah cun pastor pakhat nih hau na per kha ai dawh lo tiah ti i ralrin awk bak a simi cu ruak humhnak thing thumei hram i kan ṭhut zongah teikha ngeih a hau. Khoika kan kal zongah teikha ngei hau. Atu cu Bible lem bak ai put, atu cu phungchim lem ding bak a si ti si loin kuli kan leknak thil kan bawhnak zongah eh Grace nu bu cu mu an thil bawh dan le an aw zong hi ngei nuam timi kha dawh si hauh lai cu Makha nu kha ma Grace nu bu upa cu si hei hei makhan nih khan zei he va tuah hnga timi si loin a si anih cu biachim le umtu hi zohchunh awk tlak si timi tei kha a ngeimi si hi hruaitu i kan power mi kan tei khawhnak hnga ding i power cu a si ti hi a palinak ah chim ka duhmi si. A panganak ah chim ka duhmi cu a si ahcun cu mi hruai khawhnak kan power cu tei kha a si. Siseh law a si ahcun zeidah kan nawlngeihnak aana si ti hi nan sinah chim ka duh. What is the authority for the leader? Zeidah hruaitu nih power aana nawlngeihnak kan ngeihmi hi zeidah a si ti hi a panganak ah chim ka duh i cu nawlngeihnak aana kan ngeihmi cu tangdornak a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Filipi dal nga caang hnih Filipi dal hnih caang nga caang ruk caang si caang riat na rel si ahcun Jesuh cu Pathian a si nain Pathian a sinak kha hranhram in ai cuh lo i nawl a ngai, ai tangdor i sal bantuk tiang ai teidor i ai teidor ai teidor lengmang a donghnak ah cross a fak bikmi thihnak tiang tardong tangdor in thihnak a tuar tiah Jesuh thinlung put Paul nih a langhter i cu thinlung cu nan thinlung ah a um awk a si tiah Paul nih zumtu vialte thazaang a kan pek. Hruaitu nih hin authority kan ngei, nawlngeihnak aana kan ngei. Cu kan aana cu zeidah si tiah cun mi tang i i dornak khi kan aana cu si. Ai lettalam ti si, ai lettalam fom. Vawlei lei le Khrihfabu ai dannak cu mah kha si. Vawlei lei ah cun vuanci-choh nih cun authority aana ngeih i a kuttang vialte kha a mingh bakin a uk hna i a hruai hna. Cucu vawlei lei hruainak si. Sinain kan i Khrihfa zumtu i hruainak cu aana kan ngeihmi kan aana cu zei khi dah si ti cun mi tang i i dornak tu khi kan aana cu si. Kha keimah nih cun matin ka ruah ko i nu le pa hna nanmah nih ruat ko tuah u khi ti mi tang i i dornak tu kha mi cung i nawl kan ngeihnak hna cu si. Mi tang i nawl kan ngeihnak in mi tang i kan i dornak khan mi cungah power a ngeimi nawl a ngeimi kan si. Ka timi nan duh lo ahcun kei cu za seh. No, man da khan si lo, man da khan si lo. Atu hi voi thum ka chimnak si cang. Nan duh lo ahcun za seh kei cu. Thuak la. No, ma ka kha Khrihfami nih hruaitu kan, kan i hruainak ah kan i hruai ning a si lo. Khrihfami hruaitu nih authority nawlngeihnak kan ngeihmi cu kha ma cun ka ruah ve ko i sinain nu le pa hna thlacam tuah u law Pathian nih a rem a ti ning paoh in nan thinlung chung rian ṭuan seh-law a rem nan ti bik in kan kal lai cu ti i mi tang i i dornak hi Khrihfabu kan hruainak i kan aana, kan power, kan thil ti khawhnak tu cu a si ti hi nan sinah a panganak ah chim ka duhmi si. A paruknak ah chim ka duhmi cu a si ahcun hruaitu cu kan si i cu hruaitu nih cun hruaitu pakhat nih hin nitin mi hruainak ah hin zeidah a herh bik cemmi a si ti hi nan sinah chim ka duh i what is the needs of the leader? Hruaitu nih hin zeidah nitin a nun ah a herh bik cemmi a si? Zeidah a herh bikmi a si? A herh bikmi cu zeidah a si tiah cun hruaitu nih a herh bikmi cu nawlngaihnak, obedience, nawlngaihnak a si ti hi a paruknak ah hrawmh kan duh hna i Samuel dal 15 caang 20 le caang hnih na zoh siah cun Pathian nih Saul siangpahrang pa cu ral na tuk tikah na va teimi vialte hna, ral na va hrannak vialte chungah khan nu an si, ngakchia an si, saṭil zeizong vialte kha na thah dih cikcek hna lai tiah nawl a pek hna i na va kal tikah cawrun cawtum ṭhaṭha ka hmuh hna mitthi tuk i thatlo khan rak ratpi ciammam hna i Jehovah Pathian cu a thin a hung tuk i tette a khaanmi le Saul siangpahrang pa sinah chimmi cu kei ka caah cun raithawinak i pekchanhnak vialte nak nakin ka caah a sunglawi deuhmi cu nawlngaihnak tu a si tiah a ti. Hruaitu nih kan herh bik cemmi hi nawl ngaihnak a si. Hi hruaitu vialte nih kan herhmi hi nawlngaihnak a si. Khrihfabu chung i kan nawlngeitu sang bik cu Jesuh kan tukhal ngan a si. Cu Jesuh kan tukhal ngan tang ahcun pastor te kan ngei hna i cu pastor te lak zong ahcun pastor lak i hruaitu bik kan ngei rih. Pastor zong nih hin pastor pali panga kan um tikah cu pastor pali panga lak i kan pastor hmaipahtu hruaitu bik i kan chiahmi aw kha pastor vialte nih ngaih hi a biapi taktak si. Nai cu pastor pawl lakah revival a tlung i a nuam ngai te. Pastor pawl lakah revival tlung ka ti ko i nai hrawng rian kan ṭuan cu an ching a hmaan khawh ning hi sia pawl hmanh hi pakua phan cang. Ah, sia pawl pakua rian ṭuan ai thok ka thei bal lo. Pakua bak ah phan cang elle. Ah, pastor revival a tlung zei ni dik a tlunter cu ka thei ve lo. Sia rawl na la fel khawh ning tuan tuk an phang tlingtlang an ṭhu a donghnak ah kei tu kha mithmai bi te nan hnu lei khin ka va chuak i kha zei kan ti ngam ahcun fawt tiah nawl bu tein ka panh hna. Ah, pastor lakah nai hrawng cu uthawng revival tlung ko lo ma? Ah, uthawng zong ai nuam tuk. An rian ṭuan ning a mak tuk. Siapo zong kha inn kip ah thli le chat eh revival a tlung ka ti. Kai lawm taktak. Zei nih dik a tluntertu kha cu anmah hal te hna law an theih lai i a Bible an relnak kan si ko men Bawipa bia na ruahnak zong ṭhanghnak a tlung i cu pastor kan ngei hna i Jesuh kan tukhal ngan kha pastor vialte nih a nawl an ngaih awk si. Cu tukhal ngan Jesuh kha pastor nih an nawl an ngaih lakah cu pastor kan ngeihmi hna lak i hruaitu bik kha pastor dang vialte nih an nawl kha an ngaih ṭhan hrimhrim awk si. Cu pastor nawl ngaihnak le ṭhithruainak cu hi hruaitu dang vialte nih khan kan nawl kan i ngaih chin vima hna si si ahcun cu Khrihfabu cu a luan a ṭha taktak lai. Thazaang pek kan duh ko hna, kan nawl i ngai ko hna usih. Nawlngaihnak thlarau he Bawipa rian ah caan hmang ko hna usih ti hi thazaang pek kan duh hna. Nu hi cu an nawl an i ngai ngaingai. Ume nih zeitindik a ti hna i meeting paoh ah an chuak dih. Nubu tinṭan tiah 70 an chuak. Atu hi nubu ṭhithruainak bawmhnak tel lo cun Grace nih ṭhithruainak training tuah ngam ti dawh kan si lo. Atun pa bu hi training ngei ve hnik chu nu selaw pahra nan chuak lai te ka ruat lo. A dang cu nan chuak hrimhrim lai lo. Nan chuah lai lo kha a fiang tuk. Revival dah nan nun nih a tlun ti dah lo cun na chuak lo hrimhrim. Cucaah cun Pathian minung vialte hna Khrihfabu na dawt i Bawipa nih rian a khinh ti na hngalh a si siah cun nawlngeihnak thlarau kha ngei phot law na min te har le fe lengmang tein an in ṭial i caan in pek ah hin ziah Pathian na upat lo? Maw nupi ṭhit pheisa pek phun tluk khin dah Bawipa rian sawmnak hi khing na ngeihter ve. Atu chan ahcun pheisa an kan pek tikah an ṭial i ngakchia zong nih khin an ṭial i min ṭial zong khi an thiam lo capital le cafang hme le cafang ngan hmanh a thleidang kho lomi zong nih khin pheisa an ṭial. Zei kan ṭuan ti a hngal ve lomi zong nih khan pheisa khan ṭial i phawt thlawh khan phawt si ko. Aw semaw kan ti ka kal awk semaw si lo ti cuai kan thla i pheisa kan hmuh ko zongah a caan caan ahcun kawngta chungah bizu chungah kan chiah ko. Khi bantuk mingala sawngpuai pheisa phun ah khin maw Khrihfabu i caan in pek hna ah khin na khing a khing na lak ve ning si. Mingala sawng pheisa tluk i Bawipa rian ca i sawmnak na lak a si siah cun Khrihfabu ca hruaitu na simi hi bawmtu si loin thachiattertu bak ah na cang ko lai ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. Na min hang la ve te nan ṭial na inn ah ṭuanvo ngeitu bak khan rak ra meeting an in sawm na chuak duh bak lo na na family boruak i khing na ngeihtu kha cu phundang piatana ngeih kha cu ai thei tuk cun khual na tlawn kha ai thei tuk i theihthiam dih si cun na sining ah cun mu meeting an in sawm hna i na rat khawh lo si cun ṭuanvo ngeitu kha phone chawnh phung dawh si cu kha siapo zei kan ti hnga nan meeting sawmnak ka hmuh i kei khual tlawng tak ding ka si Ka fa dam lo sizung ah kan um, nupi ṭhit ding a si, nupi hal ding ka si, cu ruang kha ruangah a ra kho ding ka si lo, zei kan ti hnga tiah fawh i chawnh ṭhan ding a si cu. Ah, nannih cu Khrihfabu nih meeting tinṭan kan in sawmmi hna hi phaisa tluk hmanh in khing a chia lomi nan simi hi na nun na thlen cang ding hi thazaang pek kan duhmi si. Fiang ko rua ka ti. Cucaah cun hruaitu vialte na Khrihfabu na daw maw? Jesuh na dawt si ahcun Khrihfabu dawt kha si. Cu Jesuh na dawt i Khrihfabu na dawt si ahcun nawlngaihnak he Khrihfabu hi daw law tampi pek tampi ṭuan i nawlngaih lonak cha cun nawlngaihnak hi Pathian nih a duh cemmi a si. Ma cu nawlngaih cu vanmi nih khin maw na nawl ngaih awk cu ceu he an chimh rua lai te na ruah si hlah he nawl kan ngeih hnga dingmi cu zei na rel hna pek rel hna lo pek ah Pathian nih pastor na timi hna kha an nawl ngaih hna bak ding si. Ka nau le tete in si ka chim ko kha ta kai phun dang ah ruat hlah law tahchunhnak ka chim bia si. An duh an ka chawnh an duh lo ah an ka chawn lo an herh paoh rian an ka fial an ka fial paoh cun lungwah ka tlolh lo. Zei an ti lai zong khi an hei ka chim lai lo. An pawng kum zong ah khin an ka chim bak lo. Hei chim ve ko awk zong khi lo an ka ni siang lo. Oh, si ko pastor cu pen si cu te tai tin kum ko an herhnak ah rian an ka fial cun e sia la me ka kal ko. A ruang cu anmah fialmi ka si lo han cu Pathian nih hin cun pei rian cu a khinh hna i Pathian aiawh cun rian fialtu cu mah cucu pei ko upat ko hna cu mah cu pei tu tiah voikhat zong ka un hna lo hi mi pawl ha taktak ahcun a caan ahcun ka chawn ti hna lo ka ti hna caan zong pei a um cu nan voikhat chun hlan zong ka un hna lo ka un hna lo nak a ruang cu anmah an si lo cu Pathian si cu an chungah khan Pathian um cu Pathian rian khinmi si ca ka respect hna an nawl ka ngei ma cu pei Pathian rianṭuan ti si ko cu. Hallelujah! Cucaah cun Pathian rianṭuannak ah a rak biapi bikmi cu nawl ngeih hi si. Cu nawl ngeih cu vanmi nih cun bia cu a ka ruah lai lo cu teh vanmi nih rian a ka fial lai lo cu minung hmang cun pei rian fial cu si cu ti hi. Hruaitu vialte hna, hruaitu nih kan herhmi cu pakhat le pakhat nawl i ngeih hi a si ko ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Pasarihnak chim ka duhmi cu pariat ka chim lai. Pasarihnak, the key for successful leadership ti ka duh i hruaitu kan si tikah zeitindah hmuh kan ngeih khawh lai? Awngmin hmuh kan ngeih khawh nakhnga ding caah zei hi dah tawhfung a si ti hi hruaitu kan si, hruaitu hlawhtlingmi kan si khawh nakhnga ding caah zeidah tawhfung ti hi pasuihnak ah chim ka duh i cu tawhfung cu zeidah si tiah cun apostle rianṭuannak dal ruk caang li na rel siah cun apostle pawl nih Khrihfabu kong ah khan an rian a tam tuk i atu cu deacon kan i thim lai kannih cu apostle kan si i a bia le a bia rel le thlacam kha kan daihkhanh sual nakhnga lo ding caah nannih hi deacon nan si lai i kan rian kan i ṭhen lai tiah an ti. Cu thawk cun deacon thim hram an thawk kha si. Apostle pawl nih thla an sian bak lomi cu Bawipa he biaruah khi si. Thlacam tiah ka ti duh lo. Thlacamnak in tlawmpal te a kau deuhmi si caah hruaitu nih kan hlawh a tlin khawh nakhnga ding caah Bawipa he i chawn lengmang usih ti hi hlawhtlinnak tawhfung tiah nan sinah chim ka duh. Zeidah thlacam si ko lo maw na ka ti a si. Thlacam a si ko. Asinain thlacam lawng a si lo i Bible na rel tikah Bible na rel lengmang si cun Bawipa nih an chawnh lai. Thla na cam si cun nangmah nih Bawipa na chawnh. Cucaah cun Pathian he i chawn lengmang u ka timi ah khan Bible rel le thlacam ti kha ka chim duhmi cu si. Cucaah cun kan hlawh a tlin khawh nakhnga ding caah Bible na rel lengmang lai. Bible rel lengmang. Bible na rel pah khan thlacam lengmang. Bible rel thlacam. Bible rel thlacam. Bible kan rel i thla kan cam. Bible relnak le thlacamnak kan ngeih lo a si si ahcun zeitik hmanh ah kan hlawh a tling kho lai lo. Nizan ti ni hrahre tein ah zan hnih thum khi chungkhar thlacamnak kan ngei. Hung ka i kan fapa kha thazaang hung pe ve tuah lang ka ti. Babawi kha Tlawmpal te vah vai hmang ve tawn ko zan hnih thum an inn ah thlacamnak ka vung ngei. Bible ne tlaih dih. Bible pakhat hmanh an kau kho lo. Ti hre pa te in chungkawl kha an nun ai tawn thu an za ten tling chipchep ten nu le pa khatang an thu nan Bible an kau kho lo. Mah zong ka ti ah Bible Bible nan rak kau khawh ṭung lo. Zeitin dah Bible kau khawh lo? Bible an kau khawh lonak a ruang cu zei dah si ti an rak rel tuk lo cah khan si. A kau cu saupi hnu ah khin an va hmuh sawk eh. Matthai an va hmuh sawk. Jeremiah khi khi hnu pi ah khin an va hmuh sawk eh. Kau lengmang cang cu an hmun. Rel hmuh vun rel tuk te aho hmanh an rel kho lo. Kan zate khan Pathian minung hna, nanmah innchungkhar kha zong an mu thlacam rau selaw, Pu pa a hmuh kau zong i harh ve lai u hngalh lo si. Bible hi kan rak rel lo tuk. Pathian minung hna ding deuh in ka chim lai kan thinlung ah lut hmanh selaw. Bible ah hin damnak a um khi damnak. Bible ah damnak hrimhrim zeicahtiah cun Bible na rel siah cun Bible nih khan ei ding le ei lo ding kha an chimh lai na ngan hrimhrim kha letuah in a dam lai cun thawh tlai le tlai lo le zoh ding le zoh lo ding kha Bible nih an cawnpiak lai na ngan direct bak in a dam lai Bible na rel lo sin zoh lo ding kha na zoh lengmang le na kut tong khat na thai lengmang lai na lung a rawk chin lengmang na ṭim tiang te hna khan na ṭhu ko lai mah cucun thaizing kha thawh na hngal hoi lai lo mah khan duhsah te na ngandamnak kha rawk ko lai Bible rel ah hin zeizong vialte cun Bible rel ah hin mui zong i dawh deuh a si. Mui dawh kan ti lengmang mi hi zian dawh a thomi si ko cu. Atung ah hin nanmah zong hi kan zoh hna nan i dawh tuk. Ahohmanh kan ṭih hna lo. Nan sinum kha ka duh dih ah nan i dawh dih. Sinain molh u law, molh u law, nan zia kha molh u law, thlarau ṭhalo nih maw si lo si le ningcang lo khin um u law aho nan pawng hmanh ah khan ka um ngam ve lai lo. Keimah zong hi molh ve ning law keimah hmanh in nanmah nak vialte hmanh khan ṭih ka nung bik lai. A ruang cu nih hin i tuh ka nunnak hi ka zia si ta si. Molh ding la aho hmanh ka pawng ah nan um ngam lai lo. Molh ve law ka pawng an um ngam ve lai lo. Bible na rel si ahcun a bia nih na nun an remh lai, na zia ai dawh lai, na mui hi duh a nung chin lengmang ko lai. Duhnun kan timi tham cu a zawng le a pungsan ah si tung lo zia pei duhnunnak cu an rak um taktak ko cu. Bible ah hin dawhnak zong um, damnak zong um, hlawhtlinnak vialte hi Bible an um. Bible rel u selaw Pathian hmaiah kun in thla cam tawn lengmang hna cu punghman tein a bung i a zarh zarh i thla va cam i a zarh thum a zarh linak va cam ti lo nak khan pungman tein Bawipa he ai chawn pengmi minung kan si siah cun hruaitu kan sinak ah Bawipa nih hlawhtlinnak a kan pek ko lai ti hi nan sinah chim ka duh. Joshua dal khat cang ret na rel siah cun Joshua cu Bawipa nih hruaitu na si lai nak ah tawhfung pakhat pek kan duh cu tawhfung cu na hmur le Bible ca kha ṭhenter hrimhrim hlah. Na hmur le Bible ca na ṭhenter a si siah cun na hlawh a tling lai lo. Hlawhtlin na duh a si siah cun Bible ca na rel peng lai tiah hruaitu a si ni i bia a cah bantukin tuchun ah hruaitu simi vialte hna hlawhtlin kan duh siah cun Bible le kan hmur kan lei le kan dang ṭhenter hna hlah usih ti hi a pasarihnak ah chim ka duhmi si. A donghnak bik i chim ka duhmi cu Who will pay for my wages ti hi a donghnak ah chim ka duh i aho nih dah hruaitu ka si ruang i kan i hlawh ka champal vialte ho nih dah ṭawan a lak lai ti kha a donghnak bik ah chim ka duhmi si. Meeting nan ti lengmang ka rian vialte ka tlolh dih. Khrihfabu ruang i ka rian ka tlolhmi man vialte hi ho nih dah pek lai? Ho nih dah kan i hlawh cu ṭuanvo a lak lai ti hi a donghnak bik ah chim ka duhmi si. Kan i hlawh Bawipa rian na ṭuannak ah nan i hlawh tam tuk a dih maw? Bawipa rian na ṭuannak ah lo aa na pek a tam tuk maw? Na ni caan na thlaumi a tam tuk maw? Na thin a phang maw? Bawipa rian ca i ni caan na pek tukmi ruangah hin na khuasin na khuasak tintuknak a rawk lai ti na phang maw? Meeting i na kai tawn lomi hi ka rian ka tlolh lai tiah na phan ca a si maw? Makha nikhat te nihlawh kha Bawipa nih ṭuanvo a ka lakpiak kho lai lo tiah na ruah caah maw nangmah te nih na ṭuan? Aho nih dah kan i hlawh Bawipa ca ka pekmi hi ṭuanvo a lak lai tiah biahalnak na ngei tawn maw? Who will pay my wages? Aho nih dah kan i hlawh man a ka pek lai tiah biahalnak na ngah na ngeih tawn caah maw a caan hmaan tein nei tel khawh lomi hi si. Training kan ngei lai kan ti tikah ka rian ka i manh lo kal ta awk ah ṭha bak lo na timi hi nan i hlawh a sang tuk maw? Bawipa nih nan i hlawh an ser kho lo maw? Bawipa hmanh nih ni hlawh a pek khawh lomi hruaitu maw kan si? Ho nih dah nan i hlawh an champiak lai ti hi tuchun ah a donghnak bik ah chim ka duhmi si. Peter ṭhiamṭhiam nih Mark dal hra caang 20 le caang kuanak ah a halmi cu Bawipa, kan inn le kan lo kan zeizong vialte kan kaltak dih. Zeidah kan hmuh lai tiah ti Jesuh nih a lehmi cu nihin ah inn le lo rian nu le pa u le nau vialte kaltak na ka zulmi vialte hna zungzal cai thluachuah nan hmuh lengah hi vawlei cung hrimhrim ah hin nan ni hlawh hlawh khat zong kan sunghter hna lai lo thluachuah he caan kan hmanter hna lai ti nan ni hlawh an petu hnga ding hi Bawipa a si dawkaw. Amen. Ei tukum cu meeting ka kai tuk i kum dang nakin kan har bik tiah chingchiah awk na hngal maw? Tukum cu training voikhat hmanh ka kai lo i kan khuasak ai ningcang deuh ti awk dah na hngal maw? Pathian kha bia hun hal ve tuah Bawipa kan i hlawh na ka pe kho lai maw tiah hun ti tuah. Na kut dong kan Bawipa kan i hlawh na ka pe kho lai maw? Ka lattama ni khat ah cuzat ka hmumi pa he pa ka zoh ko. Ni khat ah kan i hlawh cuzat cuzat si. Training an ti fate ka kai laimi hi tuanvo na la kho lai maw tiah hun ti hen kan lak an i hlawh sang cem na si hi. Nan i hlawh a sang tuk maw? Bawipa nih ṭuanvo an la kho lo ti. Ha cucu. Na rat sia cun na contact tlau dih lai ti. Si maw? Na rianmi na Pathian cu a va hme ve. Kha bantuk Pathian na rian si cun rianh tlak Pathian a si lo. Pathian rianṭuan hi a rak sunglawi taktak. A hang a thlum. Mah ta khan Laiholh in ka vun chim lai i han le a hang a kha timi le a hang a thlum timi kha nan theih ko lai. Bawipa rian i a buaimi cu an nun lam khi dawh an te an fa khin a hang a thlum cu hang khat nan thei ko lo mei? Bawipa na cung i kan hang a khat i Bawipa nih hang kha chung i kar a kan hlanter seh cun a zeiti na khon le zongah na vun khonmi kha sungkhoi to awng lan hai lo lai zeihmanh a ta Bawipa si hi na hngal lo ti na ei na dinmi le na ngandamnak vialte le na buaipimi hi Bawipa si hi kan rak hngal lo ti ma cucu maw Bawipa Ho nih dah kan i hlawh ka serh khawh lai tiah kan rak ti hi kan rak pal taktak. Bawipa, na lungchung thla na cam hnga ding cu Bawipa, a luancia na hruaitu ka si bu i ka daikhannak vialte kan i hlawh ho nih dah ka pek lai ti vialte Bawipa ka ngaithiam tiah thla nan cam awk. Bawipa nih hin nan i hlawh an serh kho hnga lo ma? Tuzing ah hrawmh kan duhmi cu an serh khawh ko lai ti hi tuzing ah thawngṭha chimh kan duhmi hna a si. Midang kong zei tampi ka chim lai lo. Grace Khrihfabu cu kum 20 dengmang ka kan hlang nain kanmah nizan tihni te hung dirmi si. Ni nih Grace Khrihfabu i rian a ṭuanmi vialte hi kan i hngal dih tiah ka ti ko lai. Kan i hngal dih ka ti tikah zeidang zeidang lei i hngalh khi si loin kan ṭhut-um ning, kan khuasak ning ai hngalmi lawng te kan si. Kum kua, kum hra, kum hleinga chung kan hung kal i a thli tein hodah kan ngiat hna dah cun dikon a ṭuanmi hi kan ngiat hna. Kan ngiat hna ti cu a zeiti kan ngiat thlei khi a hau lo i kan hmaika a ṭhu to ciomi nan si caah khan dikon a ṭuanmi kan zoh hna. Dikon a ṭuanmi Bawipa nih an lehthal hna ning hi kei cu kaa kip ka kalnak a tette ka khan. Grace Khrihfabu i dikon ṭuan cu sok awk khi ṭha selaw sok phun. phun si. Ee ka ti bak te kei sok phun bak si. Nan sok ding tu khi a va si lo caah kan va sok lo bia sok phun a si. Zei ruang dah sok phun a si tiah cun deacon nan ṭuan hlan boruak cu kan i hngal dih ko cu teh. Atu kum kua kum hra Khrihfabu chungah nan lut nan chuak i Pathian nih manh lo te i an umtermi hna thilri tolrel awk nan ngeihmi hi a thluachuah si hi na hngal lo. Ma cu pei deacon meeting ah ka ti tawn hna cu. Deacon pawl kan nih hi lakha kan ei lo tiah maw nan hnar in bia chim lai u cih Pathian nih hlawh hlawh khat hmanh a lak in an umter hna lo. Ni hlawh chamtu Pathian a si tiah deacon pawl voi zedah kan ti hna. Cucaah a ra laimi caan i Pathian rian nan ṭuannak hin ahohmanh lo aa pe nan um lo. Lahkhah eimi zong lo aa pe pakhat hmanh an um lo. Lahkhah ei lomi zong lo aa pe pakhat hmanh kan um lo. Kan ṭuan cia hmanh lunglawmhnak in Pathian teirul a cham kho lomi. Kannih cu Khrihfabu lem nih lahkhah pekmi kan si lo tiah maw ruat sual citcet lai ci nihlawh ser lomi ahohmanh an um lo. Suimilam pakhat hmanh a lo lo aa pek so. Kei atu zong hi minung biachim lahkhah ka ei lo. Nan nanmah tluk tein Pathian nih ṭuan man a ka pekmi hi Khrihfabu nih nan ka pek lo hmanh ah ṭuan man zeitik hmanh ah lo aa ka pe tiah ka ti hrim lo. Bible ca ka leh zei ka ṭuan zongah lo aa pek in suimilam pakhat hmanh ka ṭhu lo. Ka ṭuan man vialte Pathian a ka serh ti Bible fak deuh ka vun leh siah cun zeitete khi dik an vun ka kuat ko cu. Ka dai khan deuh sile kuatu tete an um lo. Cu tluk cun letruai bak in Pathian nih a kan cawmmi fawk kan si. Pathian cawmmi lawng te kan si. Ahohmanh Pathian ram ah lo aa kai pe ti sual citciat lai ci. Peuh tuk le zaangdam tuk in maw meeting ah ra lai ci. Nihlawh sarmi lawngte DA DA pekmi lawngte nan si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Who will pay your wages? Aho nih dah nan i hlawh a pek lai? God will pay nan i hlawh. Pathian nih nan i hlawh an pek lai. Aho hmanh hi lo aa pek an um lo. Pathian rianṭuan hi a hang a thlum tuk. Thlah siang bak thlah. Amah balte Pathian rian na ṭuan ah a hang chuak lakin ṭuan. Merh lawlaw fu na feh tik i habeu nih an molh luklak i a fu a thlum an timi a thlum ṭung lo an ti. An molh luklak an chak phun khin chak hlah. Khai dih a thlummi vialte na chungril i a luh tiang khai sur. Pathian hi a rian kan ṭuan i zumh awk tlak tein kan ṭuan a si siah cun a hang a thlum. Thluachuah um fanu fapa ca tiang hang thlumnak le khuaawng pemhnak a si hi. Nihin ah na sokmi si lo, Bawipa nih an khinhmi rian a si hngal in na caan hi maw ui lai chih. An in herh rilmal ahcun rianrang te khan na sobul le na namtong ka chia law biakinn ah ra phan law na caan kha ra pe ko. Pathian nih sui an hal lo, ngun an hal lo, biachim thiamnak an hal lo, an halmi cu na caan an hlanhmi na caan ka si. A rauh hlan ah fawh kan caan a phak ve colh ko lai hi. Caan tawite na ngeihmi chungah na caan pe in Bawipa ram kauhnak caah i hmang ve ko ti hi tuchun ah thazaang pek kan duhmi hna si. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Donghnak ah keimah thla ka cam lai. Hallelujah, dawtu Pathian, velngeitu Bawipa, Khrihfabu na dawt i Khrihfabu cu Bawipa nihin ah vanmi nih an zohkhenh ti lo i na minung chiti nai thuhmi rian nai khenhmi hna na mithiang hna hmangin kar a hlang i doṭherh le Bawipa kilven le Bawipa kan Pathian nung kar a hlan tawn bantukin tuchun ah na rianṭuantu dingah chiti nai thu nai thimmi hna na mithiang hna sinah na bian thazaang kan i pe. Kan i lawm tuk, a sunglawi tuk na rian kan ṭuan hi kan thiam cah si lo, vel na kan ngeih ca tu a si. Kan Pathian nung kan in pek kan timi zong hi kan in pekmi pakhat hmanh um lo, nangmah nih na kan hlanh chommi kha Bawipa na rianṭuannak caah kan Pathian nung a pe bantukin kan um tu khi si. Na sinah kan i lawm tuk, lawmhnak bia kan chim. Na kan hlaw lo, kan dai a thlan zongah na kan hlaw lo, kan lung a khawn zongah Bawipa na kan hlaw lo, vel na kan ngeih caan hin ni thiang na rian thiang chungah na kan chiah, kan i lawm tuk. Na min thangṭha ko seh. Tuchun ah Bawipa nangmah min thangṭhat in Caan a hmangmi na mithiang kan dihlak kan cungah Pa Pathian i dawtnak Jesuh Khrih vel le Thiang Thlarau lam hmuhsak hawikomhnak cu dong loin atu le zungzal hmun camcin ko seh. Amen.